Seorang mahasiswa berinisial RF ditangkap saat melakukan aksi demonstrasi di depan Mapolres Palopo, Sulawesi Selatan. Ia ditangkap lantaran aksinya menyanyikan lagu dengan menyinggung kepolisian saat berdemonstrasi. Kapolres Palopo AKBP Alfian Nurnas mengatakan bahwa mahasiswa tersebut diamankan terlebih dahulu untuk menjalankan serangkaian pemeriksaan. Setelah menjalankan pemeriksaan, akhirnya pelaku RF dibebaskan. Menurut informasi, RF dikenakan pasal 207 KUHP dengan ancaman pidana penjara paling lama 1 tahun 6 bulan atau pidana denda paling banyak Rp4.500. RF kemudian segera dibebaskan karena hukuman tidak lebih dari 5 tahun dan hanya dikenakan wajib lapor seminggu sekali. Setelah dibebaskan, RF meminta maaf kepada institusi kepolisian atas ucapan yang ia lontarkan.